Immiaaqqat imeruersaatillu allat puukui qanoq ukiortaamiit utertinneqartarnissaannut aaqqiissutissamik suli qulakkeerinnittoqanngimmat Naalakkersuisut illuatungiliuttunit isornartorsiorneqarput. Suliaq ima ajortigisumik suliarisimammassuk suliluunniit maannakkut ilisimaneqarnani qanoq aaqqissuussaassanersoq. Pingasunngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Puiaasat makkua qaammatit sisamat qaangiuppata qanoq utertinneqartalissanersut suli inissivinngilaq. Pisiniarfiillu nalornipput. Suli aaqqiissuteqartoqanngimmat illuatungiliuttut Naalakkersuisut suliamut tunngatillugu pikkorliornerarpaat. Ajuusaarutigisorujussuuarput. Kisianni tupigusuutiginngilarput. Immiaaqqat imeruersaatillu allat puukui pillugit nalunaarut januaarimi atuutilissaaq. Sulili qanoq utertitsisalissanersugut inissinneqanngimmat politikerit kukkuluttornerat matumani ersertoq Pele Broberg itisiliivoq. Kisianni massakkut pisiniarfiit angummassinnaanngillat politikerit pilersaarusiornerlunnerannut angummanniassallutik. Taanna nalunngilarput Naleqqamit. Siunnersuummi Inatsisartuni taasissutigineqarmat Naleraq kisiartaalluni isumaqataanani taaseqataanikuunngilaq. Eqqarsaatigilluagaanngitsutut ingerlaannaq uagut nalileratsigu ataqatigiinngitsutut tukattutut nalileratsigu taamani. Ajoraluartumik taanna massakkut takusinnaalerparput ilumoorsimasoq naliliinerpoq. Demokraatit siunnersuutaat aallaavigalugu poortuutissat puiaasallu utertinneqarsinnaasut puui pillugit nalunaarut allanngortinneqarpoq ukiortaamiillu atuutilissalluni. Siunnersuuteqartut suliap massakkut killiffia akuerisinnaanngilaat. Tupigusuutigilluinnarpara Naalakkersuisut suliaq aatsaat uunga killitsikkaat. Suliaq ima ajortigisumik suliarisimammassuk suliluunniit maannakkut ilisimaneqarnani qanoq aaqqissuussaassanersoq. Ajorluinnarpoq aamma akuerineqarsinnaanngilaq. Brugseni Pisiffiullu puiaasanik allanillu utertitsisalernissamut nalimmassarnissaminnut alloriaqqinneq ajulersut Qanoruumi ippassaq ilanngutassiaraarput. Apeqqutimmi akineqanngitsorpassuit akineqarnissaat utaqqivaat. Isumaqanngilanga Naalakkersuisut suliassartik naammaginartumik suliarisimagaanni. Akuerineqarsinnaanngilluinnarpoq aamma paasinarluinnarpoq inuussutissarsiortut inuiaqatigiit maannakkut nalornisinneqarnerat. Uanga isumaqarpunga utertitsisarnermut tunngasoq naammassisariaqarpoq. Naalakkersuisullu tuaviusaarpaat. Naalakkersuisut tuaviorlutik sukkanerpaarpaamik maannakkut iliuuseqartariaqarput. Inuussutissarsiortut susassaqartut tamaavimmik sukkanerpaarpaamik oqaloqatigineqarniarlik aaqqiissutissamik nassaartariaqarpugut, allamik periarfissaqanngilagut. Plan B. Immiaaqqat imeruersaatillu allat puukkui qanoq utertinneqartarnissaannut aaqqiissutissamik suli qulakkeerinnittoqanngitsoq nalunaarut allanngortillugu akuerineqarnera Naleqqamit isornartorsiorneqarpoq. Taamaammallu. Kaammattuuteq annerpaaq tassaavoq atorunnaarsiinnarli isumaqatigiissutigisimasaraluat. Imminut pilersornermut naalakkersuisoq Kalistat Lund KNR-imiit ippassarli apersorniarlugu sulissutigaarput, tamannali suli iluatsinngilaq. Angut 27-nik ukiulik Nuummi Eqqartuussisoqarfik Sermersuumi sisamanngorpat sassartinneqarnermini 17-inik ukiulimmut angummut inuusuttumut kannguttaatsuliorsimasutut pinngitsaaliariarsimasutullu unnerluutigineqassaaq. Atornerluineq ukioq manna februaarip 18-iata 19-iatalu akornanni ullaakkut nalunaaqutaq tallimat missaanni pisimavoq. Pinerlineqartup pisup ingerlanera tamakkerlugu unnerluutigineqartoq uneqqullugu nilliaffigisaarsimagaa qimaariaraluarsimallunilu allakkami unnerluussummi allassimavoq. Angutilli tigummilluarsimammani peersissinnaasimanngilaat. Unnerluutigineqartup ukiumi ataatsimi qaammatinilu pingasuni pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmiittussanngortinneqarnissaa kiisalu pinerlineqartumut 100.000 koruuninik taarsiissasoq unnerluussisussaatitaasut piumasaqaatigaat. Qimaasunut inissiisarfimmik Kujataani pilersitsisoqarsinnaanersoq Dansk Folkeparti misissorniarpaa. Taama nutaarsiassaqartitivik TV2 allappoq. Dansk Folkepartimit siunnersuutertik aasaanerani naapeqatigiinnerminni saqqummiuppaat. Qimaasunut nunatsinni inissiigallarfiusussamik pilersitsinissaq siunnersuutigalugu. Kalaallit Nunaat siunissaq qaninnerusoq eqqarsaatigalugu isumalluutaasinnaavoq. Matumani pingaarnerusoq tassaavoq tamassuma Danmarkimit isumalluutaasariaarunnissaa, Dansk Folkepartip siulittaasua Morten Messerschmidt oqarpoq. Nunap sinissamut qinnuteqartuni itigartinneqarsimasut pillagaasimasullu Kangilinnguanukartinneqartalernissaat Dansk Folkepartip 2020-mi siunnersuutigaa. Tamatuma saniatigut Danmark qimaasunik isertitsisarunnaassasoq Danmarkilu killeqarfinni nakkutilliinerusoqalissasoq Dansk Folkepartip aamma siunnersuutigaa. Sammisamiiginnassaagut. Qimaasunut inissiisarfimmik nunatsinni pilersitsisoqarsinnaanera Dansk Folkepartip siunnersuutigereeraalu qimaasunik nunatsinnukartitsisoqartalernissaa nunatta soqutigisarinngikkaa Folketingimi ilaasortaq Aaja Chemnitz tusagassiorfinnut nalunaaruteqarpoq. Dansk Folkeparti siusinnerusukkut assingusumik siunnersuuteqartareernikuummat Inuit Ataqatigiit itigartitsisarnikuupput. Qimaasunik nunatsinnukartitsisalernissaq Dansk Folkepartip arlaleriarluni siunnersuutigisareerpaa. Siullermeerluni 2015-imi siunnersuuteqarluni. Siunnersuut akuerineqarsinnaanngilluinnartoq Danmarkillu akisussaaffigimmagu nunatsinnut miloriutiinnarneqarsinnaanngitsoq Inuit Ataqatigiit isumaqarput. Kalaallit Nunaat peqataatinnagu Kalaallit Nunaat pillugu sumilluunniit aalajangiisoqassanngilaq. Tamanna Folketingimi amerlanernit nalinginnaasumik qujanartumik paasilluarneqarsoraara. Taamaammat isumaqarpunga Dansk Folkepartimiit siunnersuut ataqqinninnginnerusoq pissutsinillu paasisimasaqannginnermik ersersitsisuusoq. Tamatuma saniatigut eqqissillunga oqarsinnaasorivunga Kalaallit Nunaanniit siunnersuut itigartinneqassasoq. Maanna allarluinnarmut. Innuttaasutut uagut pingaarneruvugut aaqqiisoqartariaqarpoq. Umiarsuit takornariartaatit aatsaat taama amerlatigisut napparsimaveqarfinnut nakorsaqarniarnikkut ajornartorsioreersunut artukkiimmata Nuummi innuttaasut ilaatigut taama isummersorput. Umiarsuit takornariartaatit aatsaat taama amerlatigaat. Soorlu pisiniarfinni Nuummi takornariat aamma ullumikkut takussaaqaat. Sillimaffigineqarnerusariaqarpoq tikerassappata taama amerlatigisut. Siunissami arlaannik ajoqusiinissaanut apeqqummi takkuttoqariikatappoq. Umiarsuit nunatsinnut siorna 376-eriarlutik tulassimapput. Ukioq mannalu 626 tulannissaat pilersaarutaavoq. Utoqqaanerullutillu. Takornariammi utoqqaanerusartut taassuma maluginiarpaa. Umiarsuarnilu takornariartaatini nakorsaqartaraluartut peqqinnissaqarfimmi sulisunut ilungersoreersunut artukkiisarput. Napparsimavimmut atuisuullunga qaangerneqarusussanngilanga takornarissaninngaanniit nunaqavissutut pingaartinneqarusunneruvunga. Takullatsiarpara. Nuummilu nakorsiartarneq aamma ajornartareeqisoq aamma maluginiarneqarpoq. Uanga marloriarlunga sianernikuugaluarpunga nakorsiarniarlunga parnaa ingerlanerani. Sianerumanikuullutik suli ulloq manna tikillugu sianerfigineqarnikuupput. Qanorlu taakkua angummaffigissavaat, uagut angummaffigisinnaanngikkunisigut. Taannaannaanngilarli. Umiarsuimmi takornariartaatit piniartunut Tunumi Kangertitsivarmi pineriartillutik qamasunut akornusersuisimasut sapaatip akunnerata siuliani oqaluttuaraarput. Taakkualu akornusersorneqartarnertik qatsutiivippaat. Naak Tunumi Qaanaamilu takornariartaatit allallu tingerlaataatillit qanillattortarunnaarnissaat Inatsisartut siorna akuersissutigereeraluaraat Naalakkersuisut suli nalunaarummik piariigaqanngillat. Ajoqusersorneqartarnerallu naapitatta kusaginngilaat. Akornusersoqqunanngikkaluaqaat. Aalisartutut piniartutut nammineq misilittagaqareersup tamanna aamma uparuarpaa. Akuersaarsinnaanngilara pissutigalugu inuuniutigeqartut piffimmi aalajangersimasumi uumasut takkuppata ajoqusersorneqarlutillu aningaasaqarniarnera inuuniutissaallu ajornarnerulertussaavoq. Naak umiarsuarnik takornariarlutik nunatsinniittut ilaatigut ajornartorsiortitsigaluarlutik nunatta aningaasarsiorneranut aamma iluaqutaapput. Aningaasanik pisariaqartitsinerput pingaarnerunnginnersoq aperaagut. Isumaqarpunga kalaallit uagut pingaarnerusariaqartugut. Aperisatta aappaata tamanna aamma isumaqatigaa. Pingaarnerutinngilakka taakkua pissutigalugu uagut peqqissuserput, inooriaaserput, massakkumullu killiffipput taamanna ingerlareersoq, artukkeereersorlu. Aap, aningaasat arlaatigut aaneqarsinnaapput, kisianni taakkua turistininngaanniit taamarsuaq kalluareertigisut kissaatiginarpoq arlaatigut aaqqiisoqassasoq. Killeqarsinnaagaluarunilluunniit kuisiffissaq. Umiarsuit takornariartaatit amerlineri peqqinnissaqarfimmi ilaatigut allaffissornerulernermik kinguneqarmat sillimmasiisarfiillu tamatuma kinguneranik attavigineqarnerulissammata peqqinnissaqarfik taakkuninngaannaq suliaqartussamik atorfinitsitsiniartoq aamma Nuummi Dronning Ingridip napparsimavissuani nakorsat ilaat takornariartaassuit nakorsamik ikiortissarsiorneranni ataqatigiissaarisuusalersimasoq ippassaq oqaluttuaraarput. Afrikap qiterpasissortaani Gabonimi sakkutuut præsidenti illuanit anisinnaveersaarpaat. Falsification de la signature du président de la République. Taamaalilluni sakkutuut nunami pissaaneq tigummigallalerlugu. Trafic de stupéfiants. I'm Ali Bongo Ondimba, President of Gabon. Ali Bongo Ondimbaavunga Gabonimilu præsidentiullunga. Ikinngutikka nunarsuarmi tamaaniittut nipilioqqullugit qinnuigaakka. Inuimmi maaniittut ilaquttakkalu paarnaarulluta anisinnaveersaarpaatigut. Ernera sumiinnerpoq, nuliara allamiippoq, uangalu maaniippunga. Illumi susoqanngilaq naluaralu susoqarnersoq. Ali Bongo Ondimbap tiguagaanera præsidentimut arfininngormat qinersisoqareersorlu pivoq. Præsidenti 64 procentit sinnerlugit qinerneqarsimasoq qinersinermut ataatsimiititaliarsuup oqaatigaa. Sakkutuulli tamanna upperinngilaat qinersinerummi inerneri pillugit naapertuilluanngitsuliortoqarsimanerarpaat. I don't know what's going on. Ali Bongo Ondimba ukiuni 14-ini kingullerni præsidentiuvoq. Taannalu sioqqullugu ataataa 1967-imiit ukiuni 41-ungajanni Gabonimi præsidentiulluni. Ilaqutariit Bongokkut peqquserluttuliortartutut ukiorpassuarni pasineqartarput. 28日一早，江西南昌市进贤县出现 Kinami illoqarfinni assigiinngitsuni siallerujussuarnerata kingunerisaanik qarsutsineqarpoq. Aajukulu Kinap kujataata kangisissortaani illoqarfimmi Nanchangimi inuit angerlarsimaffinniit qarsutsiffiusuniit qimagussorneqartut. Inuit 14-init ikinnerunngitsut illoqarfimmi najugaqarfinniit ataasinngormat qimagussorneqartariaqarsimasut naalagaaffiup TV-qarfia CCTV paasissutissiivoq. Amerlanerusulli Kinap qiterpasissuani Hunanimiittut sapaatip akunnerata naanerani qimagussorneqarput. Siallerujussuarnerata kingunerisaanik inuit 3000-init amerlanerusut qimagussorneqarmata. Ajoqusertoqarsimaneranik massakkumut nalunaartoqarsimanngitsoq nutaarsiassaqartitsivik AP allappoq. 救生衣并做好防护措施。 Spaniap kangisissortaani Buñolimi tomaatinik milluunnersuaqarpoq. Ukiumoortumimmi tomaatinik milluunnersuaq ullumi pivoq. Inuillu 15.000 missaanniittut peqataapput. Tomaatit qaaruttut 120 tonsit lastbiilinit assartorneqartut milluunnermi atorneqarput. Buñolimi tomaatinik milluunnersuaq 1945-mili ileqquliunneqarpoq. 1980-ikkunnilu nunarsuaq tamakkerlugu tusagassiorfinnit siammarterneqareersorlu takornariat ussatigilluartalernikuuaat. Nannunik takornariartitsisoqarsinnaanera upernaaq marsip qaammataani periarfissaalerpoq. Aallartisarniarnerli pisariummat Tasiilap eqqaani nannunik takornariartitsisarnissamut akuersissutilik ulloq manna tikillugu aallartissinnaasimanngilaq. Tasiilap eqqaanilu takornariartitsisartoq Tobias Ignatiussen nannunik takornariartitsisarnissaminut upernaaq akuerineqarpoq, sulili aallartissimanngilaq. Taginiaavissagut uasikkami aamma toquliineqaraluarpoq kisianni 500 kilometer tuaani ornittariaqassagami neriuppunga. Tobias Ignatiussenip ukiup tullianiit nannunik takornariartitsissalissalluni naatsorsuutigaa. Aallartinniarnerli pisariunerarpaa. Pisariuvoq, aatsaat inatsisini soorlu toquliileqartuni upalunni inatsisi iisimalaqartuni suleqalissarsiortut aatsaat taanna akuerigilipparput. Nannukkaluaqaanga aamma pisarisinnaananga. Nannunik takornariartitsissalerusullutik maannamut tallimat qinnuteqarsimapput. Marluk akuerineqartut inuussutissarsiornermut naalakkersuisoqarfimmi siunnersortaaneq Salik Harp oqarpoq. Maannakkuugallat tassa marluk akuersummi peqarput. Piumasaqaatillu arlaqarput. Tassa nunaqavissut nunatsinni najugaqartut kisimik akuersumik pisinnaagamik. Taava taakkua soorunami uppernarsarneqartussaagamik. Piumasaqaat taama assigiittut. Tamakkuinnaanngillalli. Helikopteri atoqqusaanngillat, timmisartut atoqqusaanngillat, snescooterit ilaat angullugit. 200 meterimik qanillinneqaqqusaanngillat, aamma malersorneqaqqusaanngillat, ujarneqaqqusaanngillat. Tasiilap eqqaani nannunik takornariartitsisartutut akuerineqartup saniatigut Nanortalimmi takornarianik angallassisartoq aamma akuersissuteqarfigineqaqqammerpoq. Taanna aamma Tobias Ignatiussenitulli suli aallartinngilaq. Upernaaq naajartornerani taanna inatsisit periarfissaq ammariarmat, immaqa qinnuteqapallattut arlaliupput taavalu takornariartitsillerillutik ulapilerlutik iluatsinngitsoorsimagunarpaat. Tasiilap eqqaanilu nannunik takuniaasalernissaq qaqugu aallartissanerlugu Tobias Ignatiussenip qularusiginnginnerarpaa. Aappaagu tamatta taapiinnittartigalivit aappaagu ilaanissartik naatsorsuulivaa. Nannunik takornariartitsisartunngorusukkaanni qinnuteqarnissamut Naalakkersuisut nittartagaanni immersuiffissaqarpoq. Silassamik ilimasaarut tassuugu saqqummiunneqareeriarpat unnukillisaarutissaqarputit. Asimimi tusarnaartitsineq Sisimiut Festival maannamut pingajussaa ingerlanneqartoq qanoq aaqqissuunneqartarnersoq festivalip komiteani suleqataasut oqaluttuarissavaat. Ukioq mannalu appisimaartut ilaat aallakaatitassiami tigulaariffigineqassallutik. Isiginnaarluarisi unnussiorluarisilu.